Parey ou'n kapab konstate atraver nou zenerik, in aprezan ler pour nou bann nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou vwar judo pour komanse. En delegasyon ki konpri 16 judoka sorti dan trwa diferan klib in ozordi apremidi fer deplasman pour La Réunion. Sa konpetisyon la apele Open International des Mascareignes de Judo pou fer ant le 29 ek 30 sa mwan. Parmi, i annan de klib Pralinwa ki pe partisipe. Nou lekip ti rankontre sa 16 judoka avek zot lantrener kot airport ozordi avan zot depar. E zot sorti dan trwa diferan klib judo, Etoile, Grand Anse Praslin ek Baie Sainte Anne. Sa delegasyon ki'n kit pei pour al La Réunion i osi konpri en refri, sa i Marianette Vidot. Klib Baie Sainte Anne i annan selman en judoka, Julius Bouchereau, ki pe al partisipe dan kategori plis ki 90 kilo. Tandis ki Etoile Judo Club i annan kat fiy, Jashwanta Meriton dan kategori minim, Rebecca Rapide ek Ariel Matombe dan kategori cadet, e meyer atlet fanm pour lannen, Amanda Payet, i dan kategori senior plis ki 78 kilo. Klib Judo Etoile i osi annan kat garson ki'n deplase, Devienne Meriton dan kategori minim, Samuel Onésime cadet, Arian Dubignon ek Jadel Bodwell dan kategori junior. Mon pe get nou pou al ase oke akoz nou'n train ase normal e nou a gete ki nou kapab anmennen pour pei. Sinon, pare la pour fer Sesel fyer? Mon krwar mon ase pare pour mon anmenn en pti meday pour pei. Zot lantrener, Nadijan, in dir ki la i moman apropriye pour ekspoz sa bann zenn judoka dan sa konpetisyon rezyonal. Anefe, preparasyon in al ase byen avek klib, vi ki nou fek sorti en konpetisyon Praslin. Parey ou a remarke pour dir laplipar nou bann minim ek cadet ki pe al partisip dan lakonpetisyon La Réunion, i sa letan ki nou anvi ekspoz zot en pe avek bann konpetisyon enternasyonal. E nou bann senior fek sorti deor, so nou poz zot en pe, e sa bann cadet zot ava pran par dan bann konpetisyon tiren ki pe fer La Réunion. Me regard nivo sa en konpetisyon, ou war lekip i kapab fer keksoz? Wi, definitivman lekip pou anmenn rezilta. Nivo konpetisyon osi i vreman o, i pa parey Timo, nou pe al La Réunion. I pou annan plizyer lekip la, i pou annan Malgas ki pou la, Mayotte, e menm pou annan lekip sorti Lafrans. So, nou ava war zot ler nou ariv laba, me selman nou promet ki nou pou fer byen dan lakonpetisyon. Klib Judo Grand Anse Praslin i konpri trwa fiy, Eliane Alexis, en cadet, le de ser Eline ek Elna Bistoe, e lo kote garson zot annan partisipasyon Samroy Jeannevol, Christian Ernest ki en cadet, ek Paul Baron, e Neddy Philoe i dan kategori senior. Preparasyon mannyer i ete, savedir? Preparasyon, train, fantastik, tou in mars byen, napa okenn injury, okenn nanryen, full anform. Pare pour al fer rezilta? Pare fer rezilta pour Sesel, ya. Nou pe al try nou best ki nou kapab, mon war ki nou byen prepare, nou byen train. So, en meday nou, kantmenm en meday nou kapab gannyen, mon war lekip in pare. Samuel, mannyer preparasyon in ale pour ou? Mon war li ase oke. Be ler nou pou al La Réunion la, mon team i pare, nou pou war ki nou kapab fer li, ki nou kapab ganny meday lor, ouswa en meday silver kanmenm pour anmenn Sesel, pour fer nou Sesel fyer. Sa delegasyon judo ki'n kit Sesel ozordi apremidi, malgre sorti dan diferan klib, zot tou zot annan en sel bi, sa se pour fer paviyon Sesel monte dan sa konpetisyon Open International des Mascareignes de Judo. Delegasyon i ekspekte retourn dan pei le 31 Out. Nou lekip ti rankontre sa. Donk, nou a dir bonn sans sa bann judoka. Nou vwar foutbol aprezan, dan match tournwa preparasyon pour nouvo sezon Premier League ki'n zwe ozordi. In annan viktwar 5-3 pour Real Maldives lo Pointe Larue Bazar Brothers. Tandis ki dan match Ligue 1 ki'n zwe Stade Populaire touzour ozordi, Au Cap i bat Baie Lazare 2 gol lo 1. Me antretan, lekip Bosco in byen demar zot sezon Championship, sa apre ki zot sorti en gol deryer pour sok Saint Michel par fer viktwar 2 gol lo 1. Saint Michel ki en lepok ti en zean dan foutbol Sesel, sa sezon i vwar li dan Championship e la zot mal demare, kot zot ti osi termin match avek nef zwer apre de kart rouz. Toulede gol Bosco ti vin dan dezyenm lanmwatye. Dan sa match Championship, lekip St Michel ti pe rankontre lekip Bosco. St Michel, ki enn bann lekip ki en letan ti domin foutbol Sesel avek plizyer tit mazer ki zot in ranporte, e osi bann bon performans o nivo Lafrik ki zot ti mete. La ti drol vwar enn bann lekip byen dekore dan Championship, me sa i foutbol, e zot oponan Bosco, li non sa lekip pa ti pe vin fer zot per, la zot ti vin tou pour en viktwar. St Michel ti vin pre pour ouver skor boner, me shot zot nouvo zwer sorti avek lekip Bel Air, Fadoula, i fini lo poto. Sa lekip dan rouz e nwar ti reste pli ofansiv e danzere dan sa lanmwatye, shot Noella i ganny tire par keeper Liam Melanie. Bosco li ti teste keeper Densley Joubert pour premye fwa dan 14yenm minit zwe, ler ki shot Vince Volser i ganny tire par sa keeper. Mike Lesperance i cross zoli boul dan kare ki tonm pour Fadoula, me son shot i byen ganny bloke par Darian Jean. Lo corner leve par Gabriel dan 35yenm minit zwe, boul i fini lo Fadoula e antre dan gol pour St Michel pas devan lo skor 1-0. Avan premye lanmwatye terminen, St Michel ti met boul ankor dan file, me sa enn pa ti ganny konte akoz Lesperance ti dan en pozisyon offside, ki fer skor premye lanmwatye i termin 1-0 dan faver sa lekip dan rouz e nwar. Dan dezyenm lanmwatye, nivo zwe le de lekip, sirtou St Michel, ti'n desann en pe, kot labann sans devan gol ti vin dan rar. Me 13 minit dan sa lanmwatye, match ti sanz konpletman ler ki refri i soufle fot lo Kennedy dan kare, fer par nouvo zwer e kaptenn St Michel, Bertrand Esther. La, penalti ti ganny donnen pour sa lekip an ble e en kart rouz pour Esther. Kennedy i war son penalti ganny tire par keeper Joubert, me linesman ti'n zize ki sa keeper ti sorti lo son laliny gol tro boner, vedir penalti ti pou bezwen ganny repran. Lo son dezyenm lese, Kennedy, ki en ansyen zwer St Michel, pa fer okenn fot, i skor pour met match egal 1 partou. St Michel ti vwar zot pli dan problenm dan 77yenm minit zwe, ler ki Lesperance i ganny son dezyenm kart zonn, vedir en rouz. 10 minit avan letan adisyonnel i ganny donnen, sa lekip an ble i fer sir zot pran tou le 3 pwen, zot servi byen zot lavantaz zwer an plis ki zot ti annan, e Derrick i met boul dan file pour met son lekip devan lo skor. Bosco ti tenir sa lavans ziska souflet final, vedir zot fer viktwar 2 gol lo 1 lo lekip St Michel pour zot konn zot premye 3 pwen sa sezon. Nou lapros se ki, ou konnen St Michel i en lekip dan premye divizyon. Nou ti konnen pour dir byen prepare. E nou, nou'n vini avek nou lespri pour nou donn li en hard time. E sa ki'n arive, mon bann zwer in determinen ozordi. Me selman nou'n mal prepare, nou'n konmans training tar, e nou'n perdi enn de bann zwer kle. Me selman avek latim ki nou annan la, mon krwar, avek sa skor la, fodre vin Bosco, i a konnen pour dir be Bosco osi i pe compete dan sa divizyon pour en tit. St Michel in sa lekip dominan. Nou'n kree bokou sans, loportinite apre loportinite, me selman nou pa'n konkretize. Me mon krwar ler nou'n pran lead, mon krwar nou'n ganny sans ankor pour nou kapab ogmant sa skor. Me selman i pa'n leka, nou pa'n kapab met gol, nou'n antre dan vestyer 1-0. Official, dezyenm parti, sirman in zwe en rol lo sa match ozordi, the outcome sa match. Akoz pour mwan, sa kart rouz lo Bertrand pa zistifye sa kart rouz. En boug, de boug pe lager boul, sa boug i deryer Bertrand, i redi Bertrand avan, ki mannyer ou kapab donn en kart rouz? Nou ganny de kart rouz, pa fasil ditou. E plis ankor, nou goalkeeper i tir penalti, i dir retape menm, selman sa boug on lipye i lo laliny deryer, ki mannyer i kapab retap ankor penalti? So, vreman, mon dezapwente avek official. E problenm Sesel, se ki ou napa landrwa pour ou al mete sa bann problenm official, akoz apre ou war menm dimoun menm ankor ki vin refri. Se sa labote foutbol, nou agree pour dezagree. E aksyon foutbol pou kontinyen demen avek en match Premier League an preparasyon pour nouvo sezon ki pou konmanse byento. 6h30, Stad Linite, Rovers pou zwe kont Bel Air. Nou kontinyen avek basketball, kot nou vwar fixtures pour demen. Lo progranm i en sel match, sa i match play-off pour bann fanm, kot la apartir 5h15, Hot Shots pou zwe kont Anse Etoile Stars. Sa pour premye match ant sa de lekip, e landrwa byensir i kot Victoria Gym. E nou dernyen size nasyonal i anmenn nou dan volleyball. Dezyenm edisyon konpetisyon Inner Island pou fer sa wikenn, kot la pou annan partisipasyon 16 lekip dan sa ki'n promet pour en wikenn eksitan, ranpli avek aksyon volleyball. Sa lannen konpetisyon i ouver pour toulede bann lekip premye ek dezyenm divizyon, avek sis lekip fanm ek 10 lekip zonm ki'n konfirm zot prezans. Bann lekip pou non selman bataye pour tit sanpyon, me osi pour bann pri endividyel. Konpetisyon pou konmans demen 5 er apremidi e pou termin Dimans avek bann final. Mersi pour swiv.